Saya akan berkongsi dengan Anda semua mengenai dengan cerita-cerita artis yang paling panas, bikin ketawa, lucu, dan macam-macam lah. Yang semuanya telah disiarkan di dalam laman web media hiburan tempatan di Sabah yang paling viral sekali, yaitu di FH Media. Untuk minggu ini ada beberapa ataupun banyak news dan artikel yang telah kita siarkan. Antaranya, status Freddie Hampton buat ramai tertanya-tanya. Rupanya ini yang sedang dilakukan. Zizan nak hantar bantuan ke? Atau nak hantar pinangan? Jimmy Santaim selar individu tidak hormat pemimpin. Syaril Ahmad Syafri ajak semua menyokong jualan warung jalanan. Wawa Zainal beri sumbangan individu terkesan COVID-19. Kerjasama bersama Australia rangsang pertumbuhan ekonomi sektor industri kreatif negara. Chat terbabit sangat terkutuk dan biadab. Ini daripada Roni bikin panas nih. Lydia Khalidin menutup operasi Tataba Cafe. Jason Umin mendaftar sebagai ahli MRSB. My Creative Venture bakal adakan sesi penerangan inisiatif Pencana dan Prisma Industri Kreatif. Tempoh pendaftaran FFM 31 dilanjutkan. Ini daripada Finas. Art Aid artis bantu seniman seni visual jana pendapatan. Dan ini lagi satu nih yang paling serasa menarik juga nih, ialah Tumatik dikritik netizen gara-gara makan bawang. Arwah Benji selamat dikebumikan. Marsha gunakan masa yang ada untuk belajar. Davison Galuan ubah sisiran rambut gara-gara Euro 2020. Ini pasal yang Itali hari itu lah nih. Felix Agus bakal pegang watak utama dalam filem terbaru. Macam siok ya nih. Macam tidak percaya, rupanya dia sudah tinggalkan kita. Ini daripada Kate G. Drama adaptasi novel Suara Hati hiasi slot Tiara di Astro Prima. Penyanyi Petrus Boyd Pensin kritikal. Ini ada dua cerita mengenai dengan penyanyi ini, di mana kita telah difahamkan beliau telah pun meninggal dunia beberapa hari lepas. So kita ucapkan salam takziah kepada keluarga beliau lah. Dan yang seterusnya, pada wajahmu sandaran pertama megah. Gambar mengimbas kenangan lalu. Ini daripada Langad. Ron Langad. Salah apa Food Panda ini sampai fasa Sanda cari dia? Pelakon, ini pelakon Avokas Zulian Niung terkesan banjir. Ini berkenaan dengan banjir hari itulah nih, yang hujan lebat tu. Dan Jovita Robert Johnny terima vaksin dos pertama. Selepas tu, ini cerita artis mengenai dengan artis Semenanjung, iaitu Siti Sarah. Apa kes sampai buat laporan polis kan? Dan Ruth Gideon kemudi jom kita snap seri baru.
Dan yang terakhir, Esa Kilan dapat kejutan hadiah hari lahir. Wow, hebat. Siokan tajok-tajok deh. So, saya akan bacakan semua topik-topik menarik ini, tetapi bukan semua lah. Hanya 10 saja yang saya akan baca. Dan di akhir siaran ini, saya akan memberitahu Anda semua topik yang paling hangat pada minggu ini, ataupun topik yang ramai pembaca dia. So, nantikan. Topik pertama yang akan saya kongsikan kepada Anda semua adalah penyanyi Syahrin Ahmad Syafri ajak semua menyokong jualan warung jalanan. Kan, bagus juga nih. Kita baca. Jadi baru-baru ini penyanyi Syahrin Ahmad Syafri telah membuat naik status di Facebook yang mana dia telah membeli makanan di luar, dan perkara itu adalah satu tindakan yang patut dicontohilah untuk semua dalam membantu dan menyokong jualan penjajah jalanan. Okey, jadi apa yang dia cakap di situ bukan malas masak, dia bilang. Juara-juara Eropa juga kalau masak-masak nih, tapi itulah lepas masak makanannya cuma sedikit saja sebab sudah kenyang hidu wangi masakan, dia bilang. Lepas tu dia cakap hari itu dia ada pergilah manapau makanan di warung di tepi jalan di Simpang. Lepas tu dia cakap sini dia ada membelilah, dan ini salah satu daripada cara untuk membantu peniaga warung untuk meningkatkan ekonomi mereka, dia bilang. Bukan apa, dia bilang, sebab masa dulu-dulu pun dia bilang dia pernah juga menjual sayap-sayap ayam masa selepas sekolah lah, dia bilang hari itu, dia bilang di dalam dia punya cerita ni lah. Jadi dia pun faham macam mana keadaan dan macam mana bila seseorang itu membuat jualan di warung. Lepas tu di sini dia cakap, kalau kita ada rezeki dan kemampuan sikit-sikit, sokonglah peniaga tepi jalan itu. Apalagi kalau nampak member sendiri yang bisnes, dia bilang. Kan. Jadi bukan dah minta percuma, dia bilang kasih kasih belilah, jangan minta free, minta less. Sokonglah kita punya kawan-kawan, dia bilang kan. Ngam juga betul. Nanti kan kita mau mentang-mentang kita punya kawan kan, terus mau free. Okey, itu serba sedikit mengenai dengan cerita si Amud ni. Okey, cerita yang kedua adalah mengenai dengan Lydia Khalidin menutup operasi Tetaba Cafe. Okey, ini adalah cerita yang kira cukup menarik juga, sebab ini melibatkan penggiat seni yang terkesan dengan COVID-19 yang kini sedang kita alami semualah. Jadi si Lydia ini memangnya pemilik lah kafe yang dinamakan Tetaba lah. Dia berada di Ranau dulu, di Kiaburi, di Keburi. So pada hari itu dia cakap adalah last kalilah dia beroperasi, dan last kali itu dia ada buat satu video menyanyi lah. Dia menyanyi lagu lama daripada Ratib Purwasi, iaitu Kau Tercipta Bukan Untukku. Itu lagu dia menyanyikan selama 1 minit 41 saat. Ini khas untuk pelanggan-pelanggan, kawan-kawan yang telah menyokong Tetaba Cafe selama ini, dia cakap. Dan video itu dia telah kongsikan di Facebooknya baru-baru inilah. Okey,
So, jadi apa yang dia cakap di situ, hari ini kita sedih, siapa tahu esok kita ceria, dia cakap sini. So, saya pilih untuk teruskan kehidupan, dan lagu ini saya tujukan kepada semua pengunjung Tataba Cafe Kiaburi Plaza Ranau yang tidak pernah berhenti support dari dulu sampai sekarang, dia bilang sini. So, jadi lepas itu dia cakap keadaan memaksa kami untuk berundur lah. Dan saya dari pihak keluarga Tataba Cafe mengucapkan maaf atas salah silap dan terima kasih karena menyokong kami selama ini, dia cakap sini. Jadi di dalam dia punya perkongsian Facebook itu sememangnya ramailah kawan-kawan dia yang mengucapkan memberi kata-kata semangat sama dia, dan agar si Lydia ini terus berusaha ketika mendepani pandemik COVID yang sememangnya cukup mencabar bagi kita inilah. So, ini sedikit saja dia punya cerita nih mengenai dengan si Lydia ini. Dan untuk seterusnya saya akan kongsikan mengenai dengan topik ketiga yang dikira panas juga lah. Tumatik dikritik netizen gara-gara makan bawang. Aduh. Ini pun mau dikritik. Apa yang kita tahu nih, si Tumatik ini memang dia ini seorang orang bilang influencer. Dulu dia kan di mula-mula dia naik dulu masa dia buat Grab. Dia buat video bersama dengan dia punya dia punya customer lah. Jadi daripada situ dia naik sampailah sekarang yang sudah mengumpul banyak peminat kan. Tapi yalah, dia ini kan orangnya lucu. Jadi apa-apa pun, macam-macam pun dia akan bikin untuk memberi ataupun memberikan yalah bagi orang ketawa, ceria begitu bah. Tapi kita tidak tahu pula, ada yang tidak suka pula kan, terutamanya dengan video yang hari itu dia muat naik di dalam dia punya Instagram. Oke, di sini apa yang kita beli kongsi di sini di dalam FH Media punya website nih, bila kita nampak dia punya video tuh dan komen-komen yang di dalam Instagram dia itu, ada netizen yang meminta lah Tumatik untuk coba membuat kandungan video yang bermanfaat dan sesuai untuk ditonton pelbagai lapisan masyarakat. Dia bilang sebab di sini memanglah lucu juga lah kan dia makan bawang, lepas tu konon-kononnya dia muntah lah, dia pergi singki itu, pergi cuci dia punya mulut. Walaupun ramai yang ketawa, tapi ada juga yang mengkritik lah, mengkritik. Jadi tidak suka, dia bilang memang tidak sesuai untuk pelbagai lapisan masyarakat, dia bilang. Jadi ada juga yang meluahkan rasa kebimbangan lah karena takut menjadi ikutan anak-anak mereka. Ini sebenarnya di dalam dia punya komen lah, bukan media ya, FH Media yang menulis sembarangan, tidak. Dia ini kita ambil daripada komen-komen daripada netizen yang ada di dalam ruangan komen video si Tumatik itulah. Dan ada di sini dia cakap, oke, buatlah video yang berfaedah sedikit. Sekarang nih kau sudah kita influencer, sudah ramai follower, tidak kira tua atau muda, dia bilang, dan tidak perlulah sudah kau buat kandungan macam ni, dia bilang bah. Jadi dia cakap sini, matanglah sedikit, jangan masih level yang sama, dia bilang. So ada lagi sini dia bilang gara-gara buat konten sanggup buat macam ni, jadilah contoh yang terbaik sekurang-kurangnya. Sekarang ni kau bukan baru mau up, tapi label kau sudah di atas.
Jadi tidak perlulah kau buat yang konten-konten macam ini nih, dia bilang. Jadi maksudnya di sini dia punya peminat nah, dia punya peminat yang cakap. Jadi mungkin si Tumatik ini karena suruh bikin yang lagi bagus daripada inilah, supaya untuk menjadi ikutan kepada generasi muda dan keseluruhan lah, daripada apa nih, golongan muda, tua, pertengahan, dan belia-belia. Sebab dia ini pun boleh tahan juga dia punya pengikut nih dalam Instagram kan. Jadi itulah. Dan ada satu lagi nih, coba tolong buat sesuatu yang lebih baik. Macam tadilah, semua ini kritikan nih sebenarnya, bukannya menjatuhkan nih, tapi untuk membantu ataupun memperbaiki mana-mana yang orang bilang boleh diperbaiki, dan untuk meningkatkan kita punya yalah, macam sekarang ini kefamousan, meningkatkan kita punya popularity. So sedikit saja ini yang daripada si Tumatik lah. Oke, ada 3 sudah news yang kita sudah baca tadi. Kembali selepas ini dengan cerita-cerita yang menarik dan paling panas. Untuk mengikuti perkembangan terkini artis-artis tempatan di negeri Sabah, jom layari laman web FH Media di www.fhmedia.com.my dan langgan sebanyak Rp10 saja. Rp10 saja untuk langganan 1 bulan. Murah sih itu kan. Jadi dengan langganan Rp10 itu, kamu boleh membaca news mengenai dengan perkembangan terkini artis-artis tempatan Sabah. Tiada tempat lain, di FH Media saja yang ada nih kan. So oke, seterusnya news ataupun topik yang keempat ingin saya kongsikan kepada Anda pada kali ini adalah Marsha gunakan waktu yang ada untuk belajar. Ini adalah satu yang baiklah, sebab ini ketika ini si Marsha ini dalam sekarang ini dia ada banyak masalah. Dia ada banyak masalah, dia bilang, dimana waktu-waktu yang ada ini dia bilang dia mau buat dia mau belajar lah. Jadi dia tidak bagi tahu lah apa yang dia mau belajar, dia tidak nyatakan di sini, tetapi apa yang dia cakap adalah dia mau kembali belajar. Dia bilang dia mau mencari ilmu yang dulunya tidak punya waktu, dia bilang. Jadi mungkin dia dulu sibuk kan, sibuk dengan syutingnya, dengan drama kan, dulu dia selalu berlakon dalam drama. So, jadi mungkin time-time pandemik nih dia ada banyak masa, jadi dia belajar. Dia tidak cakap lah apa mau belajar apa, tapi kita harapkan dia semoga sukses lah. Kenyataan dia nih kita dapati daripada telah disiarkan di FH Media juga, dimana kita ambil daripada Instagram dia lah baru-baru ini. So dia tanya sini, apa kabar anak seni? Walaupun kita tidak dapat berjumpa buat ketika ini, sentiasa dalam hati
didoakan yang baik-baik saja buat kalian semua. Sehat-sehat, alhamdulillah. Kadang-kala oke, kadang-kadang emosi naik turun, dia bilang sini. Jadi biasalah itu. Time-time sekarang ini pun memang ramai yang begitulah. Ada kadang-kadang emosi sebab keadaan yang tidak menentukan. Jadi itulah sedikit berkenaan dengan cerita si Marsha nih. Oke, cerita yang kelima. Macam tidak percaya, rupanya dia sudah tinggalkan kita. Ini cerita daripada si penyanyi lah, Kat G. Dia juga adalah cikgu di, tidak silap saya, di Kota Marduk kah? Kota Marduk kah, Pitas kah, Kudat kah? Tapi dia cigo lah. So, cerita dia di sini nih adalah baru-baru inilah dia ada buat post di Facebook dia mengenai dengan seseorang. Dia cakap sini dia ada mempunyai seorang rakan di Facebook lah yang bernama, adalah dia punya nama di sini nih, yang dikatakan sering menekan tombol like dan juga selalu membuat komen di ruangan status dia lah. Tetapi lama sudah dia tidak muncul, dia bilang. Jadi dia pun heran lah, kenapa ini, mana sudah si anu, dia bilang. So si Kat cakap dia pun ada timbul rasa lah, mana sudah dia nih, dia bilang. Terus dia pergi cubuk-cubuk Facebook dia, yang dia punya kawan Facebook tuh yang belum pernah pun dia jumpa. Belum pernah dia terjumpa berdepan-depan, tapi selalu mesra di Facebook. Rupanya kawan dia itu sudah tiada, sudah meninggal, dia bilang. Jadi dia pun sedih. So dia cakap sini persoalan dia lah memang terjawab lah, sebab rupanya dia sudah meninggal sejak 23 Jun yang lalu, dia bilang. Dia pun ada cakap sini juga lah, dia ingatkan dia sudah dia ingat kawan tu sudah unfriend ataupun tidak follow dia sudah, jadi saja-saja saya mau tengok lah, dia bilang. Rupanya dia sudah tiada, dia bilang bah. Jadi ini dia punya, ada lagi sedikit dia punya cerita di sini nih, tapi kamu orang baca sendirilah kan. Mana boleh baca semua, nanti kamu mau baca. Oke, ini adalah cerita si Kat, sedikit ya daripada si Kat nih. Dan cerita yang kelima tadi, keenam. Cerita keenam siapa nih? Gambar mengimbas kenangan lalu. Ini daripada Ron Langan. Dia ini main-main, ini polis ini di sini di Kendengau. Jangan marah Ron. Oke, alright. Macam yang yalah dulu punya zaman kan. Dulu kalau macam kita bergambar kan, bukan macam sekarang yang pakai handphone kan. Dulu time Kodak, ya kan. Bergambar, lepas tu cuci di kedai, dia punya film, kadang-kadang terbakar di siring, jadi rusak. Jadi kadang-kadang di sebelah saja yang sebelah saja yang bagus, sebelah saja yang tidak bagus. Jadi itu adalah pengalaman-pengalaman yang dulu lah, kalau time Kodak dulu kan. Jadi masa tu ramai yang ambil gambar, lepas tu cuci di kedai dan kasih album dia lah. Tapi selepas daripada zaman-zaman teknologi ini yang yang sudah meningkat maju nih kan, dengan ada handphonenya masing-masing, jadi tidak payah sudah yang kamera yang pakai film tuh. Jadi ramai yang tidak sudah yang pergi cuci di kedai. Kadang-kadang di handphone saja, kadang-kadang handphone tu hilang lah gambar dia kan. Jadi ada juga yang mengambil gambar, lepas tu masuk di Facebook, Instagram ataupun Twitter, di mana-mana media sosial, untuk supaya nanti akan datang orang boleh tengok balik.
Tapi si Ron nih, dia ada kongsi lah di hari itu di Facebook dia. Dia ada cakap di sini, dia ada gambar lah, dia ada buat album, dia bilang. Walaupun sekarang nih zaman-zaman sudah zaman modern, dia bilang nih, tapi dia masih lagi mengambil gambar dan juga cuci gambar itu dimasukkan dalam dia punya album, dia bilang. Dia suka kumpul album. Jadi bila sudah dia cakap sini, bila sudah masa-masa dia masa santai-santai sama keluarga itu, dia bilang dia akan melihat semula gambar-gambar itu bersama dengan anak-anak mereka lah, anak beranak dorang. Selain itu dia bilang dia juga ada buat salinan gambar dia simpan di komputer lah, dia simpan di komputer dan dimasukkan dalam hadis. Lepas tu ada juga di dalam Facebook lah, di media sosial lah dia bilang. Tapi yang paling penting itu dia masukkan dalam album juga lah. Jadi itu yang paling seronok lah, dan saya rasa bagus juga kan, untuk sebab Facebook ini kadang-kadang kalau sudah banyak kan susah juga kita muting-muting semua kan. Jadi shock juga kalau duduk-duduk sama anak-anak ting-ting begini. Bagus, good. So oke, itu saja daripada cerita mengenai si Ron ini, sedikit saja nih. And ya walaupun sedikit tetapi pembaca berapa kamu orang ingat? Tunggu selepas ini. Kembali bersama saya untuk mendapatkan cerita-cerita ataupun perkembangan terkini artis tempatan Sabah. Jangan lupa membaca di laman web FH Media, www.fhmedia.com.my. Jadi langgan RM10 saja bah. RM10 saja untuk langganan selama sebulan, dan RM1 daripadanya itu kita akan masukkan dalam satu tabung FH Peduli, di mana FH Peduli ini kita akan agihkan ataupun kita akan berikan kepada mereka-mereka yang memerlukan kelak lah. Jadi terima kasih kepada Anda semua karena sudi menjadi rekan media dan juga pelanggan FH Media. Dan seperti yang saya bagi tahu tadi, semua topik-topik minggu ini saya tidak akan baca semua, tetapi hanya 10 saja topik yang akan saya baca. Dan tadi kita sudah ada membaca sebanyak 6 kah? Ya, 6 topik, dan ada 4 lagi topik yang akan saya baca selepas ini. Sebelum kita lihat siapakah ataupun apakah topik yang paling menarik pada minggu ini. Oke, alright. Pelakon bekas Julian Yun terkesan banjir. Ini adalah topik yang dikira kira hot juga lah dalam minggu ini, dimana ini yang baru-baru lah, yang pada 15 hari bulan tuh, hari 4 hari itu tuh kita keluarkan, dimana si Julian ini adalah pelakon bekas. Kalau tidak silap saya, kalau di bekas tuh dia adalah ketua Puaka, kalau tidak silap saya. Jadi yang hari itu yang ini news 15 hari bulan, 14 hari bulan. 14 hari bulan hari itu kan kita banjir, hujan, ribut
ribut semua itu, hujan semua itu kan. Jadi yalah, kalau di Sabah itu, kalau di Penampang memang banjir habis-habis lah itu kalau di banyak kawasan. Bukan di saja di Penampang saja, banyak kawasan pun dilanda banjir masa itu. Jadi masa itu si Juliani dia ada buat status di Facebook dia pada yang kita nampak pada jam 4.29 pagi. Yang ini yang 15 hari bulan pagi lah. Dia ada buat status, dia ambil gambar. Oke, dia ambil gambar di sini. Jadi masa itu dia punya di bawah rumah tuh dia sudah naik. Oh, kan. Udah naik. Lepas itu yang jam 6 pagi pula, jam 6 pagi di sini dia ada masuk dalam status Facebook dia juga nih. Pun sama juga masih lagi dalam keadaan naik. Dia punya masih lagi ada banjir. So ada juga dia cakap di sinilah di dalam Facebook dia itu, dia cakap dia sempat juga lah menghantar anak sumendak dia anak dia perempuan ke tempat kerja lah, yang dimana status tersebut kalau tidak silap saya pada jam 1 pagi. Jadi waktu itu dia bilang jalan raya kampung belum lagi dinaiki lah, dia bilang. Ini di kampung Nambazan Penampang. Di kampung dia, kampung Nambazan Penampang. Ini sedikit cerita tentang si Julian. Oke. So, alright. Kita ke topik yang seterusnya, si penyanyi rock. Coba tidak kenal kan? Penyanyi rock Dusun Sabah, wanita. Dulu dia digelar sebagai Ella Sabah. Si Jovita Robojoni. Hari itu dia cakap dia ada terima vaksin dos pertama. So ini cerita dia nih, dia ada kongsi dalam Facebook dia lah. Ada cakap sini dia bilang dia menyahut seruan kerajaan untuk rakyat bekerjasama dalam memerangi pandemi COVID-19, di mana dia telah mengambil peluang untuk mendapatkan vaksin pada 14 hari bulan Julai hari itulah di Dewan Komuniti Kampung Bunga Tenggilan Tuaran. Dia dekat dengan dia punya rumah lah nih, dia punya kampung. Dan selepas dia dapat dos pertama itu, dia ada kongsi gambar dia di Facebook lah. So Facebook Jovita Robojoni. So dia ada cakap di sini juga lah, dia bilang dia berharap agar keadaan negara kembali pulih seperti sedia kala. Itu yang kita mau lah. Oke, jadi maaf kepada yang anti vaksin lah, saya mau jaga family saya, dia bilang. Yalah, yang seperti yang kita tahu sekarang ni ramai yang bilang, oh saya tidak mau vaksin, nanti itu ini yang kena itu ini kan. Jadi vaksin ini sebenarnya untuk kita juga, sama juga yang macam rubella tu kan, sama lah tu. Dia sebab kalau macam kita pergi kalau kita pergi hospital, saya pun dos kedua dapat sudah. Okey. Okey. Kalau kita pergi hospital tu kan, untuk kalau kita takut-takut, boleh ke sini, jangan takut. Sebab di sana kamu orang kena interview tu. Apa sakit? Ada sakit kah? Tidak apa semua. Darah tinggi kah? Ada tidak? Terus dorang cek dulu tu. Kalau darah tinggi, memang dorang tidak akan dorang tidak akan ngasih bagi vaksin. Dorang suruh balik. Lepas tu kalau macam ada simptom-simptom yang dorang rasa tidak sesuai, dorang tidak akan vaksin tu, dorang suruh balik. So jadi pergilah vaksin, cucuk tang sini, tutup tang sini. Okey, itu adalah cerita sedikit tentang si Jovita ni. Okey, untuk membaca seterusnya kamu boleh larilah di fhmedia.com.my.
Banyak lagi cerita menarik mengenai dia ini di sini. Dan seterusnya cerita yang ke-9, si Ruth Gideon. Lama sudah kita tidak dengar pasal si Ruth nih kan. Ruth Gideon Kemudi, jom kita snap seri baru. Ini cerita mengenai dengan program memperkenalkan artis-artis tempatan Sabah lah. Macam yang ini yang sedang kita buat sekarang nih, kan. Ya. Jadi cerita dia ini hari itu pada 16 Julai lah, yang hari Jumat hari itu. So, menurut pengarah urusan Freddy Hanton, nih si Mr. Hazard yang interview sehari itulah. Ya, saya ingatkan kalau yang bos-bos ini tidaklah kan interview, tapi kan interview juga, jadi kita pun yalah takkan kita menolak kan, kita punya penulis sendiri yang mau tanya, jadi kita jawab lah kan. Jadi memang yang selama ini kita ada buat jom kita snap itu sampai bulan Desember tahun lepas. Lepas itu yang last kali yang bulan Januari itu pun selepas daripada FH Idol itu kan. Jadi memandangkan pandemik yang COVID nih, jadi susah betul mau limpas pergi sebab sekarang ini saya di Labuan, mau pergi KK susah betul masuk studio. Jadi penggambaran pun susah, jadi lagi pun case pun semakin naik ya COVID ini kan. Jadi mau tidak mau terpaksa tangguh, tapi sudah bulan 7 masih lagi begini, jadi mau tidak mau kita terpaksa buat juga, tetapi dengan kaidah yang berbeza lah. Maksudnya penggambaran di dalam rumah, jadi itulah kamu orang dengar tuh bilang tuh cerita tuh motosikal tuh yang tuh kadang-kadang ada miau-miau kucing di sana sebelah kan, keringitan. Jadi menyentuh tentang perkara tadi, macam sekarang ini saya sambung lah cerita tadi ya, pasalnya yang jom kita snap nih. Cerita yang jom kita snap sekarang ini kita buat berdasarkan kepada berita-berita yang dikeluarkan di dalam news FH Media lah untuk sementara lah. Untuk sementara, sebab kita sekarang ini susah untuk bergerak, susah untuk menggambar, lepas itu susah untuk kita mengatur masa. Jadi mau tidak mau kita akan baca semua news yang ada di site FH Media. Lagipun sekarang ini untuk masa yang, sebab baru dalam, kalau tidak silap saya dalam bulan ini kita sudah mulai untuk membuat satu lagi penambahbaikan dalam FH Media, yaitu semua yang membaca itu harus melanggan sebanyak Rp10 saja dalam sebulan. Ini untuk membantu kami dalam menambah ataupun mengcover lah, sebab membuat media ini bukannya yang menelan belanja yang Rp1, tidak, dia beli tahan juga lah, dia punya kos kan. Tapi memandangkan ramai para pembaca sampai jam selalu tuh kan, kamu orang nampak juga tuh kan. Jadi kita kira untuk kasih upgrade dia supaya media ini bermanfaat untuk semua, dan juga untuk makluman juga, untuk website ini memang tidak ada pendapatan yang orang bilang yang beratus ribu sebulan, tidak. Dia berdasarkan kepada itu iklan, tapi iklan ini pun tiada juga. Ada kadang-kadang ada, kadang-kadang tiada. Jadi cukup makan sajalah kan. Jadi tidak apa. Yang penting apa yang kita mau buat ini adalah untuk membantu kita punya industri hiburan di negeri Sabah agar lebih berdaya saing dengan industri hiburan di Semenanjung lah.
Jadi itu yang kita mau. So itu sebab kita buat Jom Kita Snap ini supaya yang tidak sempat membaca ataupun belum sempat melanggan website ini dapat mengetahui perkembangan terkini artis-artis tempatan Sabah dan juga artis-artis kesayangan mereka. Tapi bukan semualah, 10 je. Jadi kalau macam kamu orang mau baca semua, kena melangganlah. Bolehlah, boleh tuan, boleh 10 ringgit je. Okay, alright. Jadi itu daripada saya dan juga okay, satu lagi, kita buat ini sebenarnya bukan saja untuk membantu kita punya penggiat seni dalam website lah, dia punya menerusi YouTube lah, tidak. Kita ada perancangan yang lebih jauh lagi, yaitu masukkan rancangan ini dalam video untuk TV. Tetapi ini untuk Jom Kita Snap dalam rancangan TV ini, dia adalah temu bual lah, bukannya yang kita ada baca dalam ini, tidak. Dia adalah temu bual yang akan datang. Jadi dalam masa yang sama kita bagi si Ruth ini latihan dari latihan untuk berada di hadapan lensa, sebab dia pun sudah lama tidak berada di hadapan lensa, dia bilang, jadi dia rasa gugup sedikit. So pun dia ada cakap juga di sini, dia bilang memang dia perlukan banyak latihan lah. Jadi daripada penggambaran ini memang ada sedikit mungkin ada silap ini memang itu biasalah kan. Jadi silap salah itu harap maafkan kan. Jadi apa yang penting adalah kita membaca ataupun kita menyebarkan berita mengenai dengan perkembangan terkini industri hiburan di negeri Sabah. Ini berkenaan dengan cerita tadilah Ruth Gideon, kemudian Jom Kita Snap siri baru. Okay, last. Esa Kilan dapat kejutan hadiah hari lahir. Kan kamu orang kenal lah ini si Esa Kilan, si Kopong ini. Dia ini adalah pelakon dan juga dalam kumpulan biar pindik asal sampai. Itu dia punya dia punya kumpulan. Dia si Kopong, si Soili sama si Kristo. Dorang ni semua pelakon pelakon lama. Okay. Jadi cerita ada di sini, si Kopong ni dia hari itu pada 15 hari bulan juga lah, dia ada menerima hadiah sempena dengan hari lahir dia. Dia terkejut. Saya ada nampak juga dia punya video di share ataupun dimasukkan oleh dia punya anak lah di dalam Facebook anak dia. Masa itu si Kopong dia terkejut, ada seorang, tidak tahu sama ada perempuan kan laki yang hantar bunga tu serta dengan KitKat dengan patung-patung, dia bilang sini nih. Dia baca begini kan, dia bilang terkejut. Tapi yalah, memanglah terkejut kan, siapa yang tidak terkejut kalau tiba-tiba karena katuk-katuk lepas tu kau keluar kena bagi hadiah bunga. Semendak kali yang bagi bunga. Okay, jadi dia bilang di sini dia ada kartu lah, dia punya kartu tu, dia bilang happy birthday yang ke-45 tahun bapa, dia bilang semoga sentiasa sihat dan jaga diri selalu, miss you, dia bilang. Ini daripada kad daripada anak dia lah yang di dalam gambar, dia kasih masuk dalam gambar tu. Ini ada gambar dia. Okay, alright. Jadi sikit saja si Kopong ni dia cakap terima kasih lah kejutan daripada anak perempuan saya, dia bilang thanks girl, dia bilang. Jadi dia punya anak-anak pun ataupun dia punya anak-anak pula, dia punya kawan-kawan mengucapkan juga lah selamat hari lahir. Dan ya, dia punya anak pun ada datang dalam dia punya komen, ada datang
Nah, ada masuk di dalam komen dia cakap thank you juga Bapak, dia bilang. So, it's so sweet. Jadi kami di kru penerbitan FH Media mengucapkan juga selamat hari lahir kepada semua yang artis-artis tempatan kita yang menyambut hari lahir. Semoga diberkati lah. Oke, selesai sudah 10 news. Tapi mesti ada terkejut nih. Mana yang cerita yang si Felix tiada pun kan. Saya sengaja, itu pancingan kan. Jadi kamu orang bacalah di news channel itu FH Media. 10 ringgit saja. 10 ringgit saja dalam sebulan. Jadi tidak rugi. Dia macam sambil kita sokong menyokong lah antara satu sama lain kan. Kami sediakan medium ini dan kita pun baca. Lepas tu kita pun membantu kami dalam meningkatkan kami punya daya saing lah. Bukan daya saing, macam yalah sama-sama membantu lah begitu kan. So itu saja, dan saat yang dinantikan. Ada kucing pula. Oke. Cerita hot pada minggu ini, tempat ke-6. Cup. Oke, topik ini dia mendapat sebanyak 41.254 viewer. Jatuh kepada gambar mengimbas kepada Ron Langat Tani. Oke, tempat kelima, news yang paling hot yang kelima. Ini adalah mendapat 41.715 viewer. Ini daripada cerita Astro, yaitu drama adaptasi novel Suara Hati Hiasi Slot Tiara di Astro. Tempat keempat dengan mendapat 41.745 viewer. Banyak atau tidak banyak? Oke, topik ini macam tidak percaya. Rupanya dia sudah tinggalkan kita daripada Cat G. Ini adalah topik yang keempat paling top pada minggu ini. Dan tempat ketiga, cerita mengenai penyanyi Petrus Boyd Vincent Critical. Ini yang cerita yang sebelum dia meninggal lah. Dia 42.136 dia punya viewer. Dan tempat kedua paling hot, cerita artis kita pada minggu ini adalah dengan mendapat sebanyak 44.835 viewer. Siapakah itu?
Adakah yang saya ada baca tadi ataupun yang tidak dibaca tadi? Sudah tentunya Felix Agus bakal pegang watak utama dalam film terbaru. Kan? Memanglah film bang. Okey, itu adalah tempat kedua. Tempat pertama yang paling banyak betul viewer pada minggu lepas adalah mendapat 45.153. Salah, 45.155 viewer. Siapa agaknya? Siapa agaknya? Siapa agaknya? Siapa agaknya? Adakah cerita si Anu? Cerita si Anu? Dah, cerita dia ni si Anu. Pada wajahmu sandaran pertama Megat. Jadi maksudnya si Anu, si Megat punya ni. Cerita dia ni yang pertama. Tanya. Okey, demikian tadi cerita-cerita yang paling hot pada minggu ini. Jadi terima kasih kepada anda karena telah menyokong FS Media selama ini dan juga telah pun menonton rancangan ini. Jadi saya harap kepada kawan-kawan di luar sana yang belum lagi menonton ataupun membaca FS Media, mari jom sokong kita. Hanya RM10 saja dalam sebulan dan kita boleh baca news dalam FS Media sebanyak-banyak mungkin. Tidak rugi sebab saya rasa kalau macam di Sabah tidak keterlaluan saya cakap yang FS Media adalah media yang selalu memaparkan cerita-cerita artis dan perkembangan artis kan. So, jadi mari kita sama sokong. Dan kepada penggiat-penggiat seni, timbulkan diri anda. Jadi kalau kamu mau kami war-warkan cerita kamu, WhatsApp kami. WhatsApp di 019 300 9618 019 300 9618 ataupun email di fsproduction79@gmail.com ataupun pergi kita punya Facebook page FS Media, komen di sana. Jadi ataupun message kami di sana supaya kita boleh siarkan cerita kamu. Mana tahu dapat tempat pertama ataupun paling hot cerita pada minggu ini kan. Jadi itu dia serba sedikit tentang perkembangan terkini pada minggu lepas yang saya ambil daripada hari Sabtu sehingga hari Sabtu. Hari Sabtu hingga hari Sabtu. 10 hari bulan sampai 17 hari bulan. Jadi news pada nanti 18 nanti ini 18 dalam 17 hari bulan kita akan keluarkan minggu depan. Sorry tadi 10 hingga 16 hari bulan. News 10 hingga 16 hari bulan. Jadi nanti 17 sampai 23 hari bulan nanti kita akan keluarkan balik news pada hari Ahad di hari yang sama lah. Oke. Jadi terima kasih kepada sokongan anda. Sampai jumpa lagi. Cerita artis Sabah hanya di FS Media.